Kei Atu Kurumudu ena ulutaga na vakawati kei na vuvale. Rauta ga ni o qiri mai ena 3378101 se 3378102. Rogoca ka sarava live ena Facebook page ni Viti FM. Na Vakariba Malamala ena 12 ki na 1 na kaloko nikua. Viti FM, e kamica ni kaci. Ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Veikidavaki tiko vei kemuni na luve i Viti ni sema tu mai na veiyasai vuravura ena mona livaliva ni live page ni Viti FM ena Facebook page, keirau vakabula tale ga vei kemuni na sarasara live tiko mai ena YouTube channel ni Viti FM ena vuku ni Vakariba Malamala ena siga levu nikua. Da marau vakalevu, au mada ga da sa dua na ka na noqu marau ena vuku ni kerekere malumalumu e gole tiko ki na isoqosoqo lotu kei na noda vulagi. Talatala Kolivuso ena siga levu nikua. Au qai kerei koto ga ena yakavi ni siga Vukelulu. Yakavi ni siga Vukelulu. Sa ra mani vakadonui tu na nodra solia tu na nodra gauna. Dina ni osooso tiko na veiqaravi ena vuku ni soqosoqo lotu. Ia da marau vakalevu ni mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua ena vuku ni dua na ulutaga bibi. Meda na veitalanoa kina ena vuku ni vakawati vata kei na matavuvale. Vakabauta ni tikitiki ni noda bula ena veisiga taucoko sara na veitalanoa ena vuku ni veika eso eda lako curuma ena veisiga taucoko sara, vakabibi tiko na ulutaga eda na veitalanoa kina ena siga levu nikua, na bula vakawati vata kei na noda matavuvale. Talatala, ni bula vinaka. Bula vinaka Atu. Ni bera ni tekivu tiko na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua, daru na tara tiko yani na utu ni veitalanoa ena vuku ni ulutaga sa vakadeitaki tiko ena siga levu nikua. Ni vakaraitaka tiko ni vakacagau tiko na vuli vei ira na vuli talatala ena gauna oqo. Ia, keimami na italatala kece e rawa tiko neimami vuli, vakawilewile kina o ira na radini kei ira na ivavakoso, lewe ni lotu era rawa ni era sauma rawa ra tiko na vuli. Dau veiyabaki dau gole tiko mai e dua na professor mai na Oral Roberts University mai Tulsa, Oklahoma, mai Amerika. Sa dina. Dau mai veitauri tiko loma ni rua na macawa. Dau rua tiko, so na gauna dua ga na unit. Koya oqo e rua. Rua na unit tauri tiko mai, dua sa tauri mai na macawa sa oti. Dua e tauri tiko na macawa oqo. Lai vakacavari tiko na siga Vakaraubuka, dau vakacavari tiko na kena veitarogi. Mataka sa na vakacavari tiko na kena veitarogi. Na levu ni nomu credit sa na qai obini, sa toso tiko na vuli ena veiyabaki. Ia. Sa rawa ni lai rawata sara kina nomu certificate, se nomu advance, nomu diploma. Qai o vakatau kevaka o via toso cake sara ki na vuli torocake, na saga koroi, vata kei na vica tale na ka. Koya e caka tiko na loma ni macawa sa oti kei na macawa. Na vakacavari tiko na siga cava na vuli qo, i talatala? Sa na cava sara tiko ga ni mataka. Sa na dabe tiko na veitarogi, sa mai vakacavari tiko na macawa rua ni vuli. Vinaka vakalevu sara, vakabauta ni toso vinaka tiko na vuli ka vei kemuni na soqosoqo lotu ni sa tiko mai, ka keirau sa vakanuinui vinaka tiko na veiwekani qo. Ni na taucoko tiko na veika e nanumi me na qaravi, ka na kena ciqomi tiko na veika eso ni sa nanuma mo dau kena ena vuku ni pepa, ni sa na oti tiko na veika o ni vulica ena veisiga kei na veivula se na veimacawa sa toka e matada. Talatala, levu na vakatataro era vakataro kina na lewe vuqa, na lewe ni vanua ena vuku ni ulutaga bibi qo, na vakawati vata kei na vuvale. Daru sa tara mada na vakawati. Kevaka sa donu vei kemuni. Kerekere, ni na cava sara mada na vakawati? Sa vinaka. VakaiVolatabu. Vinaka, eda na lesu ena vanua e cavuti taumada kina ena iVolatabu. Ena ivakatekivu Atu. E dua tiko na lawa ni kena vulica na iVolatabu, dau vakatokai tiko the law of first mention. Na law of first mention na e via sereka tiko kevaka e dua na ulutaga o gadreva mo vosa kina mai na iVolatabu. Ia. O na gole ga ena vanua e vakaraitaki kina, e liu duadua. Ia. Eda lako ena vosa, e vola ni Vakatekivu, eda raica i kea na gauna e sa buli oti kina na imatai ni tamata o Atama, na tagane. Atama, e kaya vei keda na iVolatabu, sa qai vakamoceri Atama na Kalou, ucuna mai e dua na sui ni sereserena. Sa qai buli kina e dua na yalewa. Sa dina. Sa qai lai kauta mai e dua na yalewa. Na vakawati, kena vakasama rawarawa duadua ga tu. Na nodrau mai semati vata e dua na tagane kei na dua na yalewa. Sega ni tagane kei na tagane, se yalewa kei na yalewa. Talatala, vosoti au, au takoso mada ga, au takoso mada ga ena siga levu nikua, daru na veitalanoa tiko. So era tukuna, sa vakawati e dua na gone yalewa ki vua e dua na cauravou, se vakawati e dua na cauravou ki vua e dua na gone yalewa. Oti sa qai, e muri sa qai tukuni, sega ni lewa vakalou me watimu na tagane ya. Sega ni lewa vakalou me watimu na cauravou ya. Cava na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina ya? Sa vinaka, e vica tiko na ka ena umani tiko ena vakasama na nona vakarau via vakawati e dua na cauravou, gone yalewa. Matai, rau na veidomoni mada, e? Io. Io, rau na veirai mada. Kena itekitekivu ya. Kena itekitekivu ya. Tekivu vaya, rau na veirai mada, sa na lako mai na vakasama ni veidomoni. Kena ikarua, e ka bibi na nodrau lai vakaraitaka na nodrau matavuvale. Io. Na rua, sa na rua, sa na rua. Sa na rua, sa na rua. E dua na ka bibi na nodra tokona beka. Tokona beka. O ira na tamada, na kena vakabibi tiko na turaga, marama, sa na rua. Au dau kaya vei ira na cauravou. Sa vosa ga dua na gone yalewa, sa na gone yalewa, sa na gone yalewa, sa na gone yalewa, mada na gone yalewa, na loma ni vale. Sa bera ni lako, sa bera mada ni o lako koya. Io. Na me sa kau na bubu me lai duguti, io. Curu mada loma ni nona vale, lai vakaraitaka vei tamana kei tinana ni drau sa veivosaki tiko. Io. Dua na ka bibi ya. Io. Me tiko, sega ga na nodrau duavata o rau, bibi tale tiko ga na nodrau, na blessing beka, e? Io. Na approval. Koya lako mai vei rau, vakabibi vei rau na tama, na tina. Io. Na gauna rau sa na lai vauci vata kina, baleta e vuta ga nodrau digidigi. Io. So na gauna qai dau lai cavuti na vosa baleta e sega ni e dua na matavuvale me taucoko. Dina. Kena vulica sara tu ga nikua na vakasama. Toka. There's no perfect husband, no perfect wife. So no perfect marriage. Da tamata tu ga. Da tamata tu ga. Io, ena yavutaki tu ga na digidigi. Na digidigi, ka yavutaki tu ga na nodra veivakasalataki o ira na qase cake, o ira matua vei keda. Vakabibi tu na nodra bula cauravou na gone yalewa, na vakasama qo na nodrau veitokoni na turaga, marama, itubutubu. Dina sara. Ia, sega ni dau yaco tu na veitokoni na gauna taucoko. Da kila so na gauna e rau duavata na itubutubu. Rawa ni sa donu mai sara qo vei itubutubu na itagane. Ia. Sega ni donu na itubutubu sara vei itubutubu yalewa. Dina sara. Ia, na ka ya ka ni veitalanoa. Ka ni veitalanoa. Ka ni veitalanoa. Ia, dau kaya ga ra kai valagi, in the final analysis, ena lesu ga vei rau na veidomoni. So na gauna era dara ni dre o keda. Ia. Na turaga, marama, itubutubu se na weka. Dina. Ia, ena lai lesu vei rau qo, me rau na qai cakava na vakatulewa, baleta kevaka eda na sega ni qarauna vakavinaka, e rawa ni lai yaco na veidrotaki. Donu. E? Donu. Na qai lai kisi vaya, eda sega ni vinakata me yaco. Sega ni, io. Da vinakata na vuvale kece me tau vakavinaka. Se lai yaco sa na lai tu na gone vei gone yalewa. Io, io. E? Sa na qai lai vakaukauataki me rau na gone, sa tiko na gone. Io. Io. Ia, kena icavacava. Kena icavacava. E dodonu me tekivutaki vakavinaka. Io, io. Dau kaya vei rau na gone yalewa ni sa tekivu vakavinaka na nomu vakawati. Tekivu vakavinaka, rokovi na yalewa na nomu matavuvale. Io. Cudruvi, lakovi. Io. Tekivutaki vakavinaka vakalotu. Sega ni kena ibalebale ni taucoko tu. Sega rawa, sega rawa. Ia, ena lai cava tale ga vakavinaka. Ia, ni sa tekivu ca, ena rawa tale ga. So, e so era sega ni tekivu vinaka na vakawati. Io. Era qai lai kilai tiko mai na ibalebale dina, era lai totoka sara na nodra bula vakawati. Io. Vakabauta ni titobu sara tiko na itukutuku mai vei kemuni turaga talatala, vakabauta ni, au vakabauta marau sara ga baleta ni dau lako curuma tiko na veivakavulici vei ira na soqosoqo lotu me yacova mai na siga levu nikua. Vakabauta ni sota donu vinaka sara ga na kena gauna vakarautaki ena Vakaribamalamala. Ia, dau na tiko ena vuku ni nodra sega ni taleitaka eso na itubutubu na veika e vakayacora, kaya mada o cauravou, e? Io, io. O koya e muria ena sala savasava. Io, io. Ena yalona e savasava. Me lai vakaraitaka vei rau na itubutubu ni gone yalewa, ena yalo e savasava. Ni koya sa vinakata me rau sa veitalanoa, me rau sa veitalanoa kei gone yalewa. Cava nomu itukutuku vei ira na marama beka ni ra vakamareqeta na gone, ni ra sega ni duavata, ni ra sega ni duavata. Cava nomu itukutuku vei ira na siga levu nikua, talatala? Na iVola Tabu beka ena yaco na gauna me biuta na tamana kei na tinana. Na tagane. E okay tale ga na yalewa. E dua na leqa tiko qo, dredre na nodra soli ira na luvedra gone yalewa. Vakabibi tiko na marama itubutubu, itubutubu marama. Io, io. Baleta tiko ni ka mareqeti na loma ni dua na matavuvale na gone yalewa. Da tu dua na rosi na loma ni dua na matavuvale. Dina sara. Dua na ka e dodonu me ciqoma tiko e dua na turaga, marama itubutubu ni sa cauravou, gone yalewa tiko mai na luvena. Ena yaco na gauna ena dodomo o koya. Dina sara. Ena yaco na gauna na curumi koya beka sa na curu ena loma ni nodra matavuvale, cauravou sa na lai vakaraitaka ni rau sa veivosaki. Me tiko vei keda na turaga, marama itubutubu na rai, o ira na luveda, sega ni soqotai keda na veigauna kece. Dina sara, dina sara. Dua tale ga na siga, dua tale ga na siga, keda na yali. Keda tale ga na yali. Ia meda rai sara tiko, rai sara tiko, rai sara, rai yawa sara tiko, baleta ni da na lai qase mai, da na gadreva, da na gadreva e dua me qaravi keda. Dina sara, dina sara, dina sara. Ia, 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 me matata tiko ga vei na marama, marama itubutubu. Ni gauna e dau lai vaka lai tadre vakalailai ni sa veivosaki tiko e dua na cauravou, gone yalewa, au raica mada ga au kevaka e dua na cauravou sa curuma e dua na gone yalewa. Io. E loma ni nona vale. Me lai vakaraitaka vei tamana kei tinana ni rau sa veitalanoa tiko, sa dua na itovo rakorako ya. Dina sara. Au dau kaya vei rau noqu gone yalewa i vale, kevaka e dua na cauravou sa vosaki kemudrau, au namaka meu raici koya i ke. Me curu mai e loma ni noqu vale. Totoka, totoka. Baleta kevaka e sega ni rawa ni curu mai me mai vakaraitaka vei keirau vakaveiwatini ni sa vosaka tiko na luvei keirau gone yalewa, au na sega ni vakabauta na cauravou. Kevaka e sega ni rawa ni curu. Ya sara ga na nomuni vosa vei rau na gone yalewa. a cakava kina o koya na cauravou, sa vosaki koya na cauravou vei rau gone yalewa, me rau sa na vakarau vakamoce ni December. Curu mai, curu mai, mai vakaraitaka vei keirau, keirau sa marautaka, sa mai duguci oti. Sa dina. Sa qai muri mai, sa qai muri mai na duguci. E ana, baleta, tou ya tale ga na kau vakacava. Na gauna. Io. Na gauna. Au sa vosa kina vei ira, vosa kina vei ira dini. A vosa oti vau, sa qai tu na vaqo, lai vakaraitaka vei rau nomu itubutubu. O kemuni, o kemuni. E au qai gole. E au mai na koro sara ga, na koro nei Radini, mai Gau. Au curuma na vale sara ga nei nodrau na itubutubu. Sega na qai curu, sa tiko sara ga na mataqali taucoko. Kila tiko na gauna ni dau ni tiko qo, na gauna ni vakatawase, na siga dau vakatawase. E dau lako ina koro. Dina sara. E au namaka ga me rau tiko ga na turaga marama. Io. Qo lako ni sa tiko sara na mataqali taucoko. Ratou sa waraki kemuni na mataqali. Meu sa lai vakaraitaka. Io. Ni keirau sa veivosaki tiko. E vakalou na draki ni siga ni ra sa solia mai na nodra duavata kei na nodra sa vakaio mai ena ilakolako loka ni. Sa qai lako vei muri. Totoka voti. Ia levu na malua ena siga levu nikua. Vei ira na wekada le 164 sarasara tiko ena siga levu nikua. Ni tukuna, na tamana vata kei tinana, tamana vata kei tinana, sa lako vei watina, me kabita na watina, me kabita na watina. Rau sa laki duabau, rau sa laki duabau. Talatala, baleta beka na noda bula, baleta beka na noda bula vakaitaukei. Na taro, na utu ni taro, na taro, na utu ni taro. Vuqa vei keda, vuqa vei keda iTaukei ena gauna oqo, ena gauna oqo, ra sa vakawati, ra sa vakawati na gone, era se tiko ga, tiko ga vei nodra ta, se nodra vale, nodra na. Cava nomuni itukutuku ena siga levu? Vakaivola Tabu, daru sa na rai na Vola Tabu. Vinaka, io. Matai, na culture, o keda na noda culture na iTaukei, kena vosa vavalagi, we are communal people. E levu na gauna eda bula tu ga na extended family, e? Family, io. E rawa ni dua na vuvale, se dua na vale, tiko kina e rua na vuvale, se tolu. Io. Va. Io. Ia, vakaivola Tabu, e tukuna vaqo, ke sega na biubiu, e sega na veikabiti. If there's no leaving, there's no cleaving. Vakaruataka tale mada i tala turaga talatala. Kevaka o na sega ni biubiu, io, na sega ni rawa ni o lai kabi. E dodonu, e toka sara ga vakaoti, e rawarawa, e matata. E kaya tiko vei noqu cauravou sa tiko na noqu yaca. Io. Koya sa veivosaki tale tiko ga. O, bula vinaka Ju, bula. Sa lai, sa curu sara na vale nei cauravou gone yalewa. Sa lai vakaraitaka oti, sa bera ni o vei. Io, io. Au sa kaya tiko vaqo, Jinia, na gauna sa na vakawati kina. Io, io. E au namaka mo vakacuruma na watimu ena vale o vakarautaka. Sega ni kauti koya mai na neirau vale. E, na taro ko taroga tiko qo. Io. Io. O iko na vakavaletaki koya. Ena gauna qo, ena noqu vale o yau, e boso ga kina o Radini. Ni sa vakacuruma Jinia na watina na nona vale, e boso ga kina o watina. Na leqa e tiko ni ra kauta mai o ira na watidra, o ira na luveda i na noda vale na turaga marama itubutubu. Io. E vakatulewa o tiqu. Io. Ni gauna e via vakatulewa kina o ti luvequ, vanua ya rau sa na vala kina. Io. E? Ko na ka ko yaco dina tu. E yaco dina tu qo. Io. O keda na turaga e rawarawa noda veimaliwai kei ira na vugoda. E? Dina sara. O keda so mada ga na dredre tu na veitalanoa. Io, io. Io, ira na marama. Sega, sega, era ni pusi kalavo sara toka e loma ni vale. Koya na leqa kina, koya na vuvale vou sa tu. Io. Io. Na new family unit. Na new family unit. Kena ibalebale na nodrau biubiu rau me rau lai dua ga nodrau vale. Ka bibi, ka bibi, ka bibi. They have to grow that new family. Soli vei rau na gauna, we have to give them time and space. Io, io. O rau ga. O rau ga. But sa tau dodonu vale vou. Io, io. Ni rau mai tiko ga e loma ni vuvale da tiko voli kina. Io. Ena sega ni soli vei rau e dua na gauna, space and time ya, me rau na lai tauyavutaki kina na nodrau matavuvale vou. E vakaivolatabu na biubiu. Biuta na tamana, tinana, kabita na watina. No leaving, no cleaving. Sega na biubiu, e sega na kabi. Levu na gauna ni dua tu vata ga, o tagane se yalewa na kabi toka ga vei tinana. Io, dina sara. Koya e leqa kina na nona vuvale vou. Dua tale tiko na taro ena vuku ni nomuni tukutuku ena siga nikua baleti gone yalewa. Ia, dua tale na vakataro qo ena vuku ga ni vakasama, ena vuku ni talo tiko na siga nikua. Na gauna ni sota. Na gauna ni sota. Levu e duidui na vanua. Eda sota kina, eda sota kina na vuravura. E vakarautaka vei keda na koya na veika taucoko. So era sota ena valedanisi. So era sota ena loma ni lotu, loma ni lotu. So era sota ena sitoa. So era sota ena gaunisala. So era sota ena loma ni minivan. So era sota ena loma ni basi. So era sota ena loma ni vatavata se na mona livaliva, ra sa lai vakoro tu kina milioni vakamilioni vakamilioni na lewe vuqa na gauna qo, se koya na Facebook. Na cava na nomuni itukutuku ena vuku ni tikina ya? Na vanua vinaka cava, se na nomu rai ena vakaivolatabu, na vanua vinaka ni sota? Da lesu tale na iVolatabu. Sa buli oti o Atama, matai ni tamata, tagane. Qai kaya vei keda iVolatabu, sa tea oti na Kalou e dua na were. Matai ni ka qai cakava na Kalou, o koya buli taudua na were. O na Vakatekivu wase 2 tikina e 8, na Kalou qai kauti koya e loma ni were. Kena ibalebale o koya a buli taumada. Kena ibalebale o koya a buli taumada. Ia sega ni vinakata na Kalou me bula taudua e loma ni were, qai kauti koya e loma ni were. O Ivi qai lai basika e loma ni were. O Ivi qai lai basika e loma ni were. Sega ni basika e tuba. Sega ni basika e tuba. Sa tiko voli i loma ni were. Sa tiko voli i loma ni were. Kerekere talatala. Kerekere talatala. Vakarautaka mada ga na nomuni itukutuku vei keimami, keimami, ira na wekadaru. Era sema tiko mai, sema tiko mai. Kevaka o na wilika na iVolatabu. Io. Kalou sa tea, he had planted a garden. Sa tea oti na Kalou e dua na were. Io. Io. A qai buli na tagane. Donu. Atama. Io. Na vosa na Atama lako mai na vosa vakaIperiu Adama. Na kena ibalebale dust. Earth. Io. Na qele. Na kuku ni soso. E a lako na vanua buli mai kina na yagona. Io. Io. Sa qai tukuna vei keda na Vakatekivu wase 2 tikina e 8, tikina 15, and God took the man to the garden. A veikau na Kalou. Right, right. Na Kalou e veikau, kauta na tagane ki na loma ni were, kena ibalebale na tagane qo a buli taudaku ni were. E tiko na kena inaki, e tiko na kena inaki. Kerekere, kerekere talatala, kerekere talatala, au sa via rogoca sara. Koya sa tovolea mai na cava na bula e taudaku ni were. Sa qai kau, ia sega ni vinakata na Kalou me bula e taudaku ni were, qai kauti koya e loma ni were. Sa tiko voli e loma ni were o Atama, qai kaya vaqo, sega ni vinaka me tiko taudua na tagane qo. Sa qai tukuna vei keda na iVolatabu, qai vakamoceri koya. Vakamoceri o Atama. Io. Lai vakamoceri tiko e loma ni were. Sa tiko e loma sa qai vakamoceri. Matai ni ka tu na vua ni sa yaco e loma ni were. Io. O qai cakacaka. O cakacaka tiko e loma ni were. Au dau kaya vei ira na cauravou kei na goneyalewa. Ke dua na cauravou goneyalewa, dua na cauravou sa dau vei ira na goneyalewa. Ke dua na cauravou sa mai tarogi iko, sa domoni iko, tarogi koya mada. O tiko e loma ni were se tiko e tuba? Ira sa kila ya. Ia. Na loma ni were, veisereka sa tu ga na loma ni bai ni Kalou. Loma ni bai ni Kalou. Loma ni bai ni Kalou. Dina sara. Ia, kevaka sa tu na sa tiko e loma ni were. Karua ni taro, o cakacaka tiko sega. Matai, karua e loma ni were. Ia, ia. Karua, karua me cakacaka. Me vakaraica tu na were. Vakatawa na were. Vakatawa na were. Vakatawa na were. Ia. Baleta o koya na vakarau kau mai qo ka sau. Baleta o koya na vakarau kau mai qo ka sau. Ka bibi o koya. E dua na turaga ka bibi o koya. E dua na turaga ka vaqo, marriage is a workshop and the woman shop. The man works and the woman shop. Vakaivolatabu tu ya. Vakaivolatabu tu ya. Au dau kaya tiko vaqo vei ira na cauravou. Ni o vaqara na watimu, ni o vaqara na watimu, tiko roma dela ni were. Mai, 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 kena karua cakacaka tiko. Io. Ni o vaqara na watimu, roma dela ni cakacaka. Baleta na iyaloyalo mai qo na mai vakani, e vakasulu me vakavaletaki. Kena ibalebale me tawa tiko na nomu taga. Na tawa vata na nomu taga, cakacaka tiko. Cakacaka. Cakacaka. Io. Sa qai oti, sa qai kau mai na watina. Io. Matai ko loma ni were. Io. Karua, cakacaka. Io. Sa katolu, sa qai tukuna vaqo, sa vinaka, sa qai gauna qo me sa qai lai kau mai na watina. Sa qai tu vaqo, kevaka e ucuna na Kalou e dua na sui ni seresere i Atama. Io. Taro mada. Io. Kevaka me na ucuna e dua na sui ni seresere, na cava ena cakava na Kalou? Ena dolava na, io, ena sele tiko. Io. Na matai ni veisele e cakava na Kalou vua na matai ni tagane a buli. Loma ni were. Loma ni were. Loma ni were. Loma ni were. Io. Kena ibalebale na gauna seletaki e dua na tiki ni yagomu, na cava na ka na lako mai liu? Na dra. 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 A dave na dra, a dave na dra nei Atama. Qai veisautaka na Kalou na dra, na dra na sui kei na yalewa me dua na yalewa. Vakasamataka mada na vakasama, vakasamataka mada na vakasama. Dave na dra nei Atama, dave na dra nei Atama. Na sui vata kei na yalewa. Ya na vuna ka kena Atama, na yalewa. Ya na vuna ka kena Atama, na sui, lewe mai na sui, mai na sui, lewe mai na sui kei na yalewa ya sa ubia tu na dra. Sa ubia tu na dra. Kena ibalebale, a dave na dra nei Atama, dave na dra nei Atama, me qai rawa basika kina na watina, marama na watina. Sa via rokataka tiko ya na mai dave tale ga na karua ni Atama, karua ni Atama. Ena vukuna na watina, ya na nona isoqosoqo lotu. Soqosoqo lotu. Totoka titobu taudua na veitalanoa ni siga nikua. Kena ibalebale na veikune e caka e loma ni were. Na vanua vinaka duadua me rau lai sota kina e dua na cauravou, gone yalewa. Io. Me rau tiko na loma ni nona were. Donu vakavinaka. Turaga talatala, ni bera ni dua na daru cegu lekaleka ena siga levu nikua, daru na dabe tale mada ga ena dua na itukutuku ni vakaraitaka. Kau vakabauta ni itukutuku bibi me bolei ira kina o ira na cauravou era sa vakawati tiko ena gauna oqo, ka ra se bera tiko ni cakacaka. Baleta e sega ni ka ni veitalanoa ga ni vuravura eda bula tiko kina oqo, e ka vakaivolatabu, e ka vakalou. Me da cakacaka. Kerekere talatala, ni vakadeitaka mada ga vei ira na cauravou era vakawati tiko ka se bera ni dua tiko na nodra cakacaka. Na leqa levu tiko ena gauna oqo, tu sa via vakawati dua na cauravou, qai kauti watina tale e vale vei tamana kei tinana. Baleta ni sega tiko mada ni cakacaka, lai vakani o koya. Lai vakani tale ga o gone yalewa kauti koya. Ni dua na tagane sa via vakawati me kila tiko, o koya e nona itavi me qarava na watina. Kena ibalebale me vakavaletaki koya. Ka ya na vuna ka kina, sa kau tiko e loma ni were, qai tukuna vaqo, cakacaka tiko e loma ni were, work. Io. E? Baleta tiko ko na ka sau levu qai tiko mai ya. E dua qo na kau mai qo. O koya kau mai qo, dau veiwalitaka vaqo, Atu. Io. E dua na veilumuti tiko vei ira na marama. O ira qo era sega ni kerea na veilumuti qo. It's a natural anointing. Na shopping anointing qo. Se vacava. Dina sara. E, au na italatala. Niu vakarau lai vunau, macawa dua noqu vakarautaki au tu. Au kerea na ilumu yani bera niu tu e dau tu ni vunau. Dina sara. O ira na marama na ilumu ni shopping tiko e sega tale ni ra qai kerea. E natural ga. Koya e bibi kina vua na cauravou ni sa cakacaka me tawa tiko na taga, tawa tiko na baqe. Baleta ni lako mai na marama qo, solia vua e dua na udolu na dola, ni vakayagataka loma ni dua ga na siga. Dua mada na noda cegu lekaleka na siga levu nikua, me da vakasamataka mada na vakasama titobu ena vuku ni veitalanoa ena Vakaribalabalabala kei Talatala Kolivuso, na vakawati vata kei na matavuvale. Bula vinaka, o yau o Lia Smith. Isa, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai na siga levu nikua vei kemuni na wekai keirau, da vakavinavinaka vakalevu ni mai noda vulagi tiko turaga talatala vei kemuni na le 231. Na sema tiko mai na siga levu nikua. Peni Butucama, vinaka vakalevu sara turaga talatala. Vinaka. Balei Rewa, sa vakavinavinaka tiko mai, totoka na veiwasei. Wasei ni Naisoro ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara, Seini. Kei kemuni na veiwekani, 231. Temo Ledua Seruaia, sa vakavinavinaka tiko mai ena vuku ni tuku rogorogo vinaka, vakabauta ni da na marautaka taucoko. Sa na oti qo, keirau sa na qai dewa tiko ni vakamalua. Dina ni dua tiko ga na noda veitalanoa sa na sa kerei talatala. Vica na taro tiko qo me na qai vakadeitaki keda mada kina ena vuku ni vuvale. Da raica tiko na ka seresere ni veimatavuvale na gauna oqo. Ira sara mada ga era tu ena loma ni soqosoqo lotu. E mai vakaleqai tu na nodra vuvale. Se levu na taro eda taroga kina. Au na qai kerei turaga talatala me na qai vakadeitaki keda tiko ena vuku ni tikina ena siga levu nikua. Vei kemuni na dua tiko na nomuni taro, rawa ni o ni sema tiko mai vei au ena siga levu oqo, ni message taka mai na nomuni taro. Peni Butucama, vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai. Kunavue, LW Cruz, volata mai qo ko loud and clear. Mac Rabali Lekutu, bula re talatala. Bali Rewa Mia, rogorogo vinaka na veiwasei. Rawa ni message mai ena, se cava na nomuni taro meu na qai tarogi talatala ena vukumuni ena siga levu nikua. Sa kea Sitawake. Totoka na veiwasei, totoka vakaoti talatala, e au buna tamani ena siga levu nikua. Vaka kina o Joape Koroduadua, Nemani Salacaucau, ni sa bula vinaka. Sereana Nakava, matata vinaka turaga talatala, emeni. Emeni, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Diloi Ana Seini, totoka vakaoti na veiwasei na siga levu nikua. Wame Nabete, ulutaga e golevi, totoka vakaoti na ulutaga e golevi tiko ena siga levu nikua. O italatala, Ruci Ravualala. Ruci Ravualala. Totoka na veiwasei talatala, vinaka saka vakalevu. Ratou sema saka tiko mai American Samoa. Ena siga vinaka. Bula vinaka mai Pago. Laveti Baleisuva, turaga talatala. Sema sara tiko mai Wagga, mai New South Wales. Ni bula, ni bula mai Wagga. Ia, Kunavue Nagasima, vinaka vakalevu sara. Nuvu Miti vata kei Ini, bula vinaka talatala qase. Manasa Kolivuso, Marika Tamai Sereana, Tabu Dravu, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena siga levu nikua. Vakaraitaka tiko mai o Lote Likusolo, vinaka talatala na veiwasei, more, more, please. E vakabauta ni noda gauna vaqo ena vakavuqetaki tiko turaga talatala. Vinaka. Vakabauta ni gauna vinaka vei ira na luve i Viti era sema tiko mai na siga levu nikua. Vei ira na lako curuma tiko na dredre, baleta vica tale ga na taro tiko qo. Au na taroga tiko vei kemuni na veika dredre lako curuma ena loma ni vuvale. Na cava me rau cakava na veiwatini? Donu vinaka. Au na kerea mo ni na sauma toka mai na itukutuku baleta ni levu sara na dredre lako curuma ena veisiga. Ena vanua ni cakacaka, eda mai rogoca kina na italanoa me baleti ira na noda itokani era lako curuma tu na dredre ni bula mai vale ena veisiga taucoko sara. Vei kemuni na okei keirau, ni message taka mai na nomuni taro ena siga vinaka nikua. Keitou na sikivu qo sa vakawakana, va na gone, warai na cakacaka, ruarua tu ga i vale, sa oti 14 na yabaki, ulumatua, yabaki 10 tiko. E dua tale ga na vakasama vinaka ya. Kitione Sikivou, se cava beka na nomuni recipe ena bula ni loma ni matavuvale, rawa ni wasea tu mai ena siga levu nikua. Kaliti Droku Wasadromu, vinaka vakalevu sara na veitokani ena siga levu nikua. Cava ni taro tiko mai? Message taka mai na nomuni taro. Meu na tarogi talatala Kolivuso kina ena siga levu vinaka nikua. Vakabula tiko vei Joale Finisimo, Peni Butucama, Kuna Vuya Nakasima, Temo Ledua, o Charlie Epstona, o Joseph Kasani Tatupou, Aseli Tamanitokula Natoga. Vakabauta e dua sa beka sa share-taka na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Kitioni Sikivou, vinaka vakalevu sara veitokani ena siga levu nikua. Ke baleta turaga talatala, ena vuku ni nodra sa ra live tiko mai ena siga levu qo, e ka bibi me biubiu o gone yalewa me lako vei tagane. Kevaka e sega? Ia na sega na veika biti. Kevaka sa sega ga ni biti na tamana tinana, ia na sa na kabiti tatu ga kina. Io. A dredre na lai kabita na watina. Dina sara. Io. Sega ni kabita na baleta sa oti ke o takena. Io. O takena, na takena tu ga me toka na mate. Me toka na mate. Dina sara, dina sara, dina sara. But ni sa dodomo koya. Ni sa dodomo, e? Io. Ke mabale sa veisau na vanua e vakarorogo kina. Nona bula. Na yakavi nikua, nodrau veitalanoa ko Reverend Manasa Kolivuso kei Atu Koromudu ena Ulutaga, na vakawati kei na vuvale. Rauta ga ni o qiri mai ena 3378171 se 3378172. Rogoca ka sarava live ena Facebook page ni Viti FM. Na Vakariba Malamala ena 12 ki na 1 na kaloko nikua. Viti FM, e kabita ni kaci. Vinaka, keirau vakabula tiko vei Taniela Koroi, vinaka vakalevu sara, Lau Mali, Vili Muri Duadua. Vakavinavinakataki vakalevu na semata, na veisemati voli mai na siga levu nikua. Talatala, au via dua tu na noqu taro vei kemuni. Ni vosa tiko, sa na taro mada ga, mada ga, mada ga, baleta ni, au kila ni volai tiko na iVolatabu, ia, na nomuni vakamacala, baleta ni vuqa vei keimami na wari sa na matata vei keimami, se cava kina, e. E so, era sega ni taleitaka me ra vakawati. Era sega ni taleitaka se, o sega ni kila na nomu ikuna vakacava. So, era sega ni vakawati. VakaiVolatabu, ni vakamacala mada kina. Oi, sa vinaka. E taro vinaka qori, o Paula sega ni vakawati, Atu. O Paula. Paula na apositolo. Oi. Ia. Ia, tukuna vaqo o Paula. Io. Kevaka o sega ni rawa ni tarova rawa na nomu ganogano. Io. E vinaka mo vakawati. Io. Sega ni kena ibalebale ni sega ni rawa ni e so, e sa nodra kaci beka ga me ra single for life. Io. Ia. E sega ni dua na cava na kena vosa. Me da kaya vaqo me tiko na iVolatabu, me tukuna vaqo ni cala na sega ni vakawati. Io. E, singleness. Io. Ia, e sega ni cala ya. Ia, o Paula e dua ya. Ia. E so ra kaya, Paula e dua vei ira a Farisi mai. Io. Io. Ni bera ni mai veisau. Ni bera ni mai veisau. Bera ni mai veisau. Io. Vaqo, e sega ni Farisi, e sega ni Farisi, e sega ni vakawati. Ia, e galu kina iVolatabu. Ia, e galu kina iVolatabu. E galu na iVolatabu. E galu na iVolatabu. E na vakanananu ni galu na iVolatabu. E galu na iVolatabu. Se a vakawati mo Paula. Veibiu se cava yaca, veibiu se cava yaca. Eda kila mada ga na veibiu, eda kila mada ga na veibiu. O koya e sega ni, e sega ni dua na yavu vakaivolatabu me vakarota na tamata me vakawati. Io. Io. E sega ni dua na yavu ya. Noqu kaya tiko ya, e sega ni kena ibalebale ni cala na nomu sega ni vakawati. E dua. E cala ga ni o tiko vata kei na dua na yalewa, dua na tagane, dua na yalewa, qai sega tu ni drau vakamau. Io. E dua tani tale na veitalanoa ya. Ko na kena vosa, ko na tiko vakatevoro. Tiko vakatevoro. Io. Io. Na kena vosa vavalagi de facto marriage. Io. Era vakawati tiko, era sa tiko vata. Io. Ia sega ni yaco, sega ni tukuni yani sa vakawati. But sega ni drau vakamau. De facto. Io. Ia e cala. E cala. Cala. Ia, ia. E vinaka cake mo, kevaka o, baleta e so era sega ni vakawati me yacova sara na gauna era mate kina. E sega ni cala ya vakaivolatabu. O Paula vakadua na kena ivakaraitaki. He was single for life. Sa dina. Sa dina. Vakabauta ni totoka na ivakamacala ya. Sa saumi tiko kina na taro ena siga levu nikua. I turaga talatala, vaqo, roro veiwatini, oti ya sa rau qai, e cava na vuna se na cava e solia na galala me rawa ni laki vakawati tale kina e dua vakaivolatabu. Sa vinaka. Qori e dua sara ga na ulutaga me talanoataka tiko nikua, na noa nikua, na vuli qai vuli tiko, na vuli qai vuli tiko na macawa qo, na vuli sara ga ni vuvale. Marriage and family. Au na kauti keda tu ena Marika, na Maciu wase 19, e? Maciu wase 19. E bibi me da biuta na tiki ni Vola Tabu qo ena kena context, e? Ni da vulica na iVola Tabu, e dua na vaqo, text without context is a pretext for error. Ia, ni dua na tiki ni Vola Tabu vakayagataka o qai sega ni biuta na context dina vata kei na Vola Tabu. Kena ibalebale dina. Kena ibalebale dina. Ena rawa ni lai yaco kina na veivakacalai. Ia, da raica na Maciu wase 19, a taro taro o ira na Farisi. Io. Era tarogi Jisu, e donu beka vua dua na turaga vakawati me biuta na watina, lai vakawatitaka tale e dua na marama? Era taro tiko qo na Farisi. Io. O Jisu qai tarogi ira, na cava e kaya na iVolatabu? Kauti ira lesu tale o koya ena iVakatekivu. Nona semata vata na Kalou e dua na tagane kei na dua na yalewa me rau sa dua bau ga. Io. Da na raica ena iVolatabu e dua na vosa bibi e vakayagataki kina e titobu sara. Sega ni raica kina na vosa na vakamau. Ia e dua na vosa e vakayagataki kina na one flesh. Se rau sa dua bau ga. Rau sa dua bau ga. Na one flesh sara ga ya na vakamau. Na vakawati. Sa dina. E vosa bibi cake mai na vosa na vakamau. Na one flesh. Dina sara. Sa dua ga na yago. Rau sa mai semati vata dua na tagane, dua na yalewa. Dina. Ia, o Jisu qai kauta i kea na veitalanoa. Qai vakabibitaka o koya na ka sa vauca vata na Kalou me kakua ni tawasea na tamata. Ia. Ra qai taro ga qo na Farisi, ia na cava na vuna na vakaduadua kina o Mosese, a solia kina o koya e dua na sitipiketi ni veibiu. Certificate of divorce. Ia. Qai vaqo o Jisu, a vakatara ga o Mosese, baleta na levu ni nodra yalo kaukaua. Because of their hard-heartedness. Hard-heartedness. Nodra yalo kaukaua. Nodra yalo kaukaua. Na iVolatabu sa vakarota tiko ni cata na Kalou na divorce. Cata na Kalou na veibiu. E dua na ka bibi qo, God hates divorce. He doesn't hate the divorcee. Oi. Sa taura. E sega ni cata na Kalou na tamata. Io. E cata ga na divorce. Sa taura na. Sa taura, sa taura. Io. God hates divorce. Na loloma vei keda tu ga. Na loloma sega ni veisau. Io. Ia, o Jisu qai vakabibitaka vaqo, qai tukuna vaqo o koya. E sega, kevaka e dua na tagane, io, e biuta na watina. Is it right for a man to leave his wife for any reason? Io. Qai vaqo o Jisu, qo na adultery. Qo na lasa i tuba. Io. Qai vaqo o Jisu ena tikina e 9, e talei na ka e tukuna o Jisu. Io. Kena vosa vakavalagi e matata. Io, io. If any man leaves his wife and marries another woman, except for sexual immorality. Se dua tale na kena vakadewa, unfaithfulness. Io, io. Ya na adultery. Adultery, adultery. That man is committing. Kena ibalebale, vakaivolabu, according to Jesus, na yavu ga vakaivolabu era ni yaco kina veibiu, e a ni dua sa lasa i tuba. Ia, ia, atu. I need to qualify. Ia, ia. Bibi. Bibi. Bibi, se kena ibalebale sa lasa i tuba, lewa sa tagane sa yaco sara na veibiu. No. Divorce is the last resort. Na Kalou sa taleitaka ga na divorce. Ia o Jisu e kila tale ni da tamata tiko. Eda tamata tiko. Se da vinakata se sega, na ka qo na yaco. Io. E? Qai biuta o koya na kena yavu ya. Na sexual immorality. Ia, ni bera ni yaco ya, na imatai ni ka e dodonu me sagai, me rau veivosovosoti kevaka e rawa. Io. Rau veivakaduavatataki. Vakaivolabu qo. Io, io. Restoration, reconciliation. They have to be given time to forgive each other, reconcile, restore. E levu a yaco na leqa vaqo. Io, io. Era vuli mai na leqa, sa kaukauwa toka sara tu ga na nodra matavuvale. Sega ni kena ibalebale ni yaco ga vaqo na lasa i tuba e dua vei rau. Io. Me sa initiate divorce sara o kena karua. It is the last option. Baleta qo, you have to consider the cost of divorce. Na cava na isau ni veibiu? E? Divorce is painful. Dina sara. Ena gauna e caka kina na Kalou. Ko sara ga vakaloloma duadua. O ira sara ga sega na nodra cala. Io. They become innocent victims of divorce. Kena tu e sa mai dawa. Io. Ko mo tu sa mata tu keda na italanoa sa i tu ya. Ena siga levu nikua. Ia, taro tu mai na wekadaru qo o Paulini, le dua talatala. O vei ni rau sa vakaluveni, rua na gone, ia se bera na bulubulu, vakamau se tevutevu. Io. Kevaka e dua vei rau e leqa, ena rawata na bula tawamudu se sega. Se cava beka na nomuni, se cava beka na nomuni, vinaka vakalevu sara. Io, io, io. Me tou bulubulu, se caka liu na vakamau. E, ni vei keda na iTaukei, vei keda na iTaukei, na bulubulu, na bulubulu, na bulubulu, na bulubulu, na. Io. O cala, na vakamau beka qori, na kena vosa raroga, rau tiko vakatevoro, vakatevoro. Se rawa ni rau veidrotaki, se bera ni veidrotaki, vakatevoro, sa lai basika na gone, sa bera tu na vakamau, matai sa na taga, me bulubulutaki. Me bulubulutaki oti ga, a caka sara na vakamau. E sa sega ni dua tale na ka e caka, sa ra tu na gone. Io. Sa ra tu na gone. Sa dodonu ga me vakadodonutaki o koya tu, e. Io. Matai a cala ga mai na kena itekitekivu. E, sa cala mai na kena itekitekivu, donu ga me vakadodonutaki na cala. Donu vinaka. Na kena gaunisala vakavanua ga da lai bulubulu. Kena ikarua sara ga caka na kena gaunisala vakalotu, me sa rau vakamautaki sara ga vakalotu. Vakamatanitu tale ga me rawa ni donu tiko kina. Io. Na veiwekani sa lako tiko. O tavi keda 13 na miniti me 1 na kaloko, e talei tiko na veitalanoa na siga levu nikua. Turaga talatala, totolo tiko na kena gauna, lekaleka tiko na nodaru, totolo tiko na gauna. Io. O sa gadrevi sa na toki mada ga ni kena vuvale, vakatotolo mada ga. Donu. Ni bera ni tobo keda koso na gauna. Na vuvale. Matai ni noqu taro, na cava sara mada na vuvale? Vata kei na kena ikarua, na cava e bibi kina na matavuvale? Donu vinaka. Na vuvale, na vuvale beka na kena vosa vavalagi, ya tu na family. Ia ni bera ni tauyavu na family, ena liu na ka e vakatokai na vakamau marriage. Io. Ena vuvale e davo na vakasama ni marriage. Na marriage na nodrau mai vauci vata e dua na tagane kei na dua na yalewa. Tekivu i kea. Kena ikarua sa, mai na marriage ya sa qai basika kina e dua na vuvale. Without any marriage, there is no family. E? Dina sara. Mai na marriage ya, sa na vakamau ya, sa na qai lai tauyavu kina na vuvale. Na cava na vuna e bibi kina na vuvale? Vuvale ya tu na imatai sara ga ni yavu. Io. The first social institution that God created. Kena imatai, bera na lotu, bera na matanitu, bera na ka kece. Matai sara ga ni institution, na vakadavora na Kalou me yavu ni vei institution ena bula vakaitikotiko na vuvale. Kena ibalebale na lotu, qai dabe na lotu, sa davo ena dela ni vuvale. Na matanitu, na vanua. Io. Na ka kece oqo, e kena yavu vakadua na vuvale. Atu, da lai raica na vakatekivu. Io. A biuti Atama i loma ni were, sa basika o Ivi, lako mai o Setani, o tevoro. Io. Temaki Ivi, se vei? Dina sara. Dina sara. That first attack was attack on the family. It was an attack on the family. Because e vola sara ga o koya na vuvale. E kila sara ga na tevoro, kevaka au sa rawa ni voroka na vuvale oqo, I can destroy society. Ke au rawa ni voroka na veiwekani tagane oqo kei na yalewa oqo. Io. Au sa rawa ni voroka na lotu, voroka na vanua, voroka na matanitu. Ena vuna da raica kina na kakavorovoro sa yaco oqo. Sa raica tale ga na levu ni kakavorovoro ni vuvale. Matai sara ga, koya oqo na foundation. Na foundation ni vei human institution taucoko. Dina sara. Ni bera ni o qai vosa na dua na human institution. Io. Koya na kena yavu vakadua. O koya sara ga oqo, ravuta tiko na tevoro na vakatekivu, sa ravuravu tiko ga oqo, sega ga ni butakoca, e vakarusa sara, e vakarusa sara tiko. Baleta kila tiko, baleta kila tiko, kevaka o vakarusa, I can destroy the church, I can destroy the society, I can destroy the government, I can destroy the government, I can destroy the vanua. Koya e bibi kina vuvale, bibi kina vuvale, bibi kina vuvale. Ka noqu itavi, noqu itavi, nodaru itavi. Kevaka edaru sa vakavuvale, one of our sacred roles. Dina sara. Kacivi keda kina na Kalou to protect, defend the family. Raica na vakasama sa lako mai na gauna qo, vakasama vakawati vakatagane, vakawati vakayalewa. E sagai tiko me ravuti kina na vakasama ni vuvale. Dina sara. Baleta na yavu rau mai vakawati kina dua na turaga, dua na marama, atu me ra rawa ni ra vakatubukawa. Vakatubukawa. E sega ni vakatubukawa e dua na tagane, dua na tagane, dua na yalewa, dua na yalewa. E sega ni rawa ya. E rawa ni vakatubukawa e dua na tagane, dua na yalewa. Vakatubukawa. E yavu sara ga ni vuvale me rawa ni rau vakatawa ni vuravura. Na vosa ni Kalou vei Atama kei Ivi, Vakatekivu 2:28, drau tubu, drau vakatawa ni vuravura, be fruitful, multiply, fill the earth. E ya na kena yavu, e ya na kena yavu. Totoka vakaoti. Na tagane ga kei na yalewa. Na tagane ga kei na yalewa. Donu vinaka, donu vinaka, donu vinaka. Veicoqacoqa. O iVolatabu ya, o iVolatabu ya. Na lasu ga na tamata. Na lasu ga na tamata. Ia, vinaka vei keda na veituraga talatala. Totolo dina na liga ni Kalou. Totolo dina na liga ni Kalou. Na Kalou sa bula na Kalou, sa bula na wekaqu ni sa vakaraitaka sa ni matavuvale. Sa ni matavuvale. Ni vakadeitaka mada ga ni siga levu nikua, ni vuqa sara kila. Me vakadeitaki mada ga vei ira na ituvatuva ni matavuvale. Qo sa qai tarava ni qo. Kere, kere, kere. Matai, buli liu na tagane. Io. Kena ibalebale, ena nodra veiwekani e dua na tagane kei na yalewa ena loma ni bai ni vakamau atu. Io. Na yavu i kea na tagane, sega ni yavu na yalewa. O Atama a buli mai na kuvu ni soso. Dina sara. Dina. O Ivi sega ni qai buli mai na kuvu ni soso. Ko sa buli ena loma ni were. Buli mai vei Atama. Io. O Ivi sa tiko rawa vei Atama. Io. Sega ni qai buli mai na kuvu ni soso. Kuvu ni soso a via sereka tale ga na yavu, baleta ni o via cakava na yavu, na yavu, na yavu, dela ni qele. Dina sara, dina sara. Cakava dela ni qele. Via sereka tiko ni yavu ena bula ni weka e dua na tagane kei na yalewa. Na tagane. O yalewa na lako mai, o yalewa na lako mai, sega ni mai viria tale na yavu vou. O koya lako ga mai me davo na dela ni yavu, na dela ni yavu. Sa turaga na watina. Sa turaga na watina. Kena ibalebale qo, ke malumalumu tiko na yavu, ke malumalumu tiko na yavu, ena rusa na vale, se vei? Kena ibalebale ke yavu tiko ni veiwekani, ni tagane kei na yalewa, io yavu me tamata kaukauwa. Io yavu me tamata kaukauwa. Na leqa levu duadua qo ya, au raica o yau, veiqaravi vakaitalatala. Na leqa levu duadua e loma ni matavuvale, yaco tiko na ka kavoro. Ni o koya sara ga na yavu. Io. E leqa tiko. The failure of the man to take responsibility in the family. Koya sara ga qo koya e leqa levu duadua tiko ni vuvale na gauna qo. Cava beka na vuna, turaga na talatala, dua na vuna ni baleta kemuni veiqaravi vei ira na lewe ni soqosoqo lotu. Cava beka, so beka na vuna, so beka na vuna. Na vakawelea, na guys, na guys. Au taro atu, au taro atu. Mai. O cei a temaki i liu, o cei a temaki i liu, o Atama se o Ivi? O vunimarama, vunimarama. Tui vei o Atama, tui vei o Atama. O koya e yali tu, o koya e yali tu. Oi. Sega, oi. Wilika na Vata, Wilika na Vata, wase 2, vosa tiko na tevoro vei Ivi. Atama, Atama tu e yasana. Oi, oi. Sa kana oti o Ivi, kana oti o Ivi, qai solia vua na watina, he was right there beside. Ni toka e yasana. Ke bale, rogoca tu o koya na vosa, a lako tiko vei watina. E dodonu ga, rogoca vinaka. Io, o cei a soli vua na ivakaro loma ni were? A soli vei Atama, sega ni soli vei Ivi. Raica mada na ivakaro e solia na Kalou vei Atama. Tevoro sa ga Ivi. Raica na imatai ni tevoro. Ia qai leqa nei Atama. Io. Na dodonu me a takoso me vagalui ena domo ni tevoro. Koya na wele ko koya tiko na vakawelea. Na leqa levu tiko a tu e loma ni vuvale. Na absentee fathers. Io. Absentee fathers qo sega ni kena ibalebale ni yali tu o tagane, o ta. E tiko vale ga i vale, e sega ni laurai. Se sega tiko ni taura na nona idabedabe dina ni vakatulewa. O ra kacivi kina. Dua na itavi levu ni tagane vakawati, na tama loma ni vuvale, me vagalui ena domo ni tevoro. Io na rawa ni vagalui, io na rawa ni vagalui, kevaka o kila ni domo cala. Na leqa nei Atama, na leqa nei Atama, na vakawelea, sa rogoca tu na domo ya, vakatara tu na tevoro, vakatara tu na tevoro me vosa tu vua. O koya e soli vua na, o koya e soli vua na kaukauwa ni vakatulewa. O koya is the head, o koya is the head. Na tagane na ulu ni, na tagane na ulu ni. Dina sara. Qai vakatara, qai vakatara. Na gauna e lako yani kina na Kalou, sa vunitaki rau atu, a tarogi cei? Sega ni tarogi o Ivi. Io, tarogi o Ivi. Sega ni tarogi o Ivi. Tarogi o Ratu. Tarogi o Atama. Io. Atama, ko sa tiko i vei? Sa vakatara beka na kawa vakatabu ya, a cava qai kaya o koya? Na yalewa ga kemuni ni solia vei au. Koya sega ni beitaka na yalewa, e beitaka tale ga na Kalou. Kemuni ni solia vei au na yalewa. Tarogi o yalewa, beitaka na gata. Sa raica, raica na passing the buck. Io, io. The failure to take responsibility e loma ni vuvale, na leqa levu dua e kaya na vuvale. Dua na leqa levu tiko ga qo, leqa tiko ga o turaga. Koya sara ga na yavu. When foundation is destroyed, what can the righteous do? Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Ei, eda mada lekaleka ena siga levu nikua. Ni bera ni vakacava tiko na noda veitalanoa ena vuku ni Vakaribamalamala. Vakawati kei na matavuvale, noda vulagi kina ena siga levu nikua. Italatala, italatala Kolivuso. Totoka voti, totoka voti, turaga talatala. O, na lai raica na kawa ni vuvale. Dua ya. Io. Leqa ni turaga. Io. E, tukuna leqa na marama. Io. E? Io, sa. Sa liu mada ga vei keitou, io, dua tale na gauna. Keitou tale na gauna. Io. E. Vakabauta ni E dua tale na leqa levu era na in-laws. Ia. Au dau kaya vakawasoma, e? Io. Vakawasoma ni qaqara na in-laws, they can become outlaws. Dina sara, dina sara, dina sara. Io. Vakabibi tiko vei keda na noda context ni iTaukei ni loma ni vuvale. Io, io. Vei kemuni na noqu rau sa bota qo vei keda e. Io. 2 na miniti ni nona vakaitavi tiko vei keda na noda vulagi kai ena siga levu nikua. Vakabauta ni dua tale na gauna me veitalanoa kina, levu na ka e tu me veitalanoataki. E baleti keda tiko ena so na noda vanua. Tara tiko vakalevu na nona leqa. Vakauasivi na veimatavuvale ka sa vosa tiko na talatala ena siga levu nikua. Ni a voleka sara tiko na bula ni matavuvale. Mai liu, mai liu, me yacova tiko mai na siga levu nikua. Io. Together we can. Get the job done, it's chow time. Keirau veitalanoa tiko ena siga levu nikua. Ena vukumuni na veiwekani, na veiwekani, sa marama, turaga, marama, turaga, na Viti, na Viti. 290 ni sema tiko ena siga levu nikua. Sema sara tu mai vakavuravura. Vakaraitaka tiko mai o Cakau Lui Lakeba, me vakalevu na nona sureti mai o Talatala Manasa ki na vatavata oqo. Io. Ena tu sara kerekere mai vei Cakau ena siga levu nikua. Baleta o Mia, vakabibi keda na iTaukei ka dina. Ena siga levu nikua. Da vinaka ni dau sereki vei keda na ka dina, me da kila na ka dodonu me da cakava, e? Me rawa ni da vinaka kina. Ema Tamani, sema sara tiko mai Peritania, turaga talatala. Totoka na rorogo. Ema Tamani. Pei ga Mere, Vitu Kautoga, Vitu Kautoga, Leli Timi Koroi. Sa vakavinavinaka tiko mai na siga levu. Au sa kerei talatala tiko ga ni sa sara tiko ga mai qo, sa kerei talatala rawa tiko na gauna qo, kemuni dua tale na kerekere mai malumu. Sa vakavinavinaka tiko ena vuku ni veika levu. E ulutaga cava ga ni vuvale se na cava ga e tara tu na noda vuvale na gauna qo. E rawa ni da yadra kina na veika eso me da kida tiko, kevaka da sega. Io. Leqa levu. Ena ulutaga na vakawati kei na vuvale. Rauta ga ni o qiri mai ena 3378191 se 3378192. Rogoca ka sarava live ena Facebook page ni Viti FM. Na Vakariba Mawala ena 12 ki na 1 na kaloko nikua. Viti FM, e kamica, veikaci. Turaga talatala Kolivuso, vakabauta ni sa votu ga qo vei kemuni se vei keda e 2 na miniti. E 2 na miniti qo, au kerea kemuni na cava ga o ni gadreva mo ni vakadeitaki ira kina na itubutubu, na dauniveisusu, itabagone, cauravou, na gone yalewa, vei ira sa vakawati gone tiko na gauna oqo, na veika e dodonu me ra cakava, na nodra itavi. Vinaka vakalevu sara, tou vakavinavinaka vakalevu na veisureti e vagolei yani, vakavinavinaka vei ira na wekada era sema tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni ga na turaga tama vakawati, noqu vakamasu vei keda. E tiko na malumalumu ena yasana ruarua. Dina taucoko ya. Ia, ni da veiliutaki ena loma ni noda matavuvale, e dodonu me da kila, the buck stops here. Ena yaco vei keda. Sa sega ni yaga me da veibeitaki, da tau na noda itutu ni veiqaravi, ni veiliutaki ena loma ni noda matavuvale. Na iVolatabu e vakarota na tagane me lomana na watina. Na marama vakawati me qai vakarorogo se vakarokorokotaka na watina. Kena vosa vavalagi, husbands love your wives, wives submit to your husband. Na marama taucoko e loma ni vuvale vakawati, o koya e submit kei na nona loloma na watina. Sega ni submit ki na abuse. Sega. Dau kaya vakawasoma, e sega ni dua na nona dodonu e dua na marama me submit ki na itovo kaukauwa e vakayacora na watina. Because to submit to abuse is to legitimize abuse. To say it is right. Women, wives must submit to love. Also leadership. We have to take responsibility. Love your wife, love your children. Don't worry about respect and honor that will come from them. Ena yaco ga mai ni ko sa cakava mai iko na nomu itavi. Vinaka vakalevu. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai na siga levu nikua. Eda vakavinavinaka vei talatala Kolivuso ena nona gauna, ena nona mai sereka tu vei keda na veika eso mai na iVolatabu e tara tiko na matavuvale, ka vakauasivi na vakawati vata kei na bula ni matavuvale. Turaga talatala, vinaka vakalevu sara na gole tiko mai ena vuku ni siteseni, sa vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni ena nomuni siteseni. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni ni osooso tiko mai valenilotu ena vuku ni soqosoqo lotu kei na vuli, vei ira na vuli talatala tiko ena gauna oqo. Au sa kerekere tale ga, ke mani dua na gauna mani gole tale tiko ena kerekere. Sega na leqa. Daru mai veitalanoa tale ena vuku ni ulutaga bibi ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Me yacova na gauna ka tarava, ni kalougata, ni sa tei mai mada.